request all the kids to come and participate for the balloon breaking wherever you are. And I request the parents to encourage your kids to come and participate for this balloon breaking. And lastly, I would also invite people coming from different places to take our 2019 calendar. It's a free will donation. It's free will donation. Liangmai Christian Fellowship Delhi, kum kai mangiu kiu Tingwang gu lungsabo changi raleng jeng gasu, kum 2019 gu Food Fest haisi thainai manit bamme. Haiga chamai wang kengga padam lukhaibo jeng gasu, Tingwang tu thonkiu-e khatdi wangkhaimai kabaimai thiu tudi thonkiubo cham tukhai-e. Liangmai Christian Fellowship Delhi hai namai chabonmai kengga kabambo fellowship-e, haiga mathiuna wangjiu Tingwang maken kam di raleng jeng gasu, khatdi chabonmai tu kamajiga aliu ju katan khaijiu raleng jeng gasu, chakam kam tanjiu bamme, aliu leng jeng gasu manang khaijiu, kheng thiu khaijiu, support thiu khaijiu kabammai mathiuna piriga di Tingwang dijiu thoikhaibo thiulo. Thank you. Good one, good job, good job. Good, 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 good. Like this, I think just stick and then hide it. Not to regret. Aliu regret thiu mi mara, aliu lungniu mi mara leng jeng gasu. Chiu sa kabam. Halam ri wanglo. Pink, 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 center pink. It's all the kids to come and participate for the balloon breaking wherever you are. And I request the parents to encourage your kids to come and participate for this balloon breaking. And lastly, I would also invite people coming from different places to take our 2019 calendar. It's a free will donation. It's free will donation. Hello, hello. Children's balloon breaking competition is won by Almond. Youngest member tu keu khailo. Nang gu team entry thiuma thiu mak khailo, thiu khailo sai pad sulo, sir Hulangbo, khatniu WhatsApp, Wikhunlungbo, pakhai sulo ni ground lam. Smai ra hasai repeat thiu sui-e, masui lani sui-e. Start. Chiusam saksam raleng jeng gasu, khatdi mathen bo phuira, mathen sam raleng jeng gasu, aliu Silver Jubilee Liangmai Christian Fellowship Delhi niu organize thiu bamme, sijeng gasu, aliu mathiu di masami maza, hoi gasu, kalu batang gara chariu bamdi participate thiu kam khailo, khat khat tu, pao alam khailo, ai thiujiu naliu khuga si khailane, aliu gu lucky draw di,